Ja erandkorras ei võta me seekord lavalt maha mitte artist ennast, vaid meil on siin lava taga täna külas Jaan Pehki, muusa ja sundüürnik. Tere, härra! Tere, tere, jah, kõigile! Saame lähemalt tuttavaks. Mis teie nimi on? Minu nimi on 69. Ja? Ennem oli mul mingi muu nimi, aga nüüd ma ei tea. Mul ei ole enam passi, ei ole minu käes ja... Oot, aga kelle käes pass on? Pehki käes on minu pass ja kätte ei anna kuramus. Miks on teie nimi 69? No, mul on selle pärast, et nad kogu aeg nendele valmistab see nalja. Et kuus on ühtepidi, eks ole, ja siis üheks on nagu teistpidi või vastupidi. Ja. Kuidas sai alguse teie ja Jaan Pehki tutvus? No, aga ma olen ju sundüürnik seal Pehki köögis ju. Ja. Ma olen sunnitud seal elama. Mul ei ole raha, et talle ära maksta. Ma ei saa ära ka minna. Ja siis tegelikult ma olen nõukogude aegne mees ju. Ja mina olen puhas ja korralik, aga nõukogude ajal mina sain poliitkarituse. Ja ma olen nagu nõukogude aegne kriminaal selles mõttes. Ja ma ei tohi elukohast lahkuda ka enam. Pean kogu aeg seal Pehki köögis olema. Aga see on jube, mis toimub seal. Ma olen puhas ja korralik inimene, aga seal... Alguses oli kõik korralik, siis oli üks inimene ainult, seal see Pehk. Aga siis tuli juba teine inimene juurde, lõpuks oli terve bänd koos. Ja lõpuks tuli veel see Preili Vilkats ka, kes on muidugi tubli tükki seenesest. Aga nüüd on kogu aeg käib öö läbi see tramburai seal. Kurat, magada ei saa, süüa teha ei saa, köök on kogu aeg lärmi täis, ainult üks la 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 käib kogu aeg. Ma ei saa peldikus ka käia, vabandage, tualettruumis käia, eks ole, klosettis käia. Selles mõttes seal on kogu aeg keegi ees. Kogu aeg keegi oksendab seal või midagi mingit loomingut loob, eks ole? Ja kurat, Pehk viis mul raamatud ka minema kõik. Ma ei saa lugeda ka enam. Ma olin terve 40 aastat ma elasin seal. Nüüd ma pole 15 aastat lugeda saanud. Pehk tõi oma raamatu tasemele. Aga ma olen nõukogude aegne inimene ju. Nõukogude ajal kirjutati ju ridade vahele. Ja. Aga tänapäeval kirjutatakse kõik ridade peale. No Pehk annab mulle mõne raamatu, ma ei oska seal sittagi välja lugeda. Kõik on ridade peale kirjutatud. No kaua see pull kestab ausalt, ma ütlen seal. Okei, ma sain aru, aga mis on siis see lahendus, mille teie välja pakute? Mis on lahendus? Lahendus on väga lihtne. Saadke see Pehk Moskvasse ära siit välja riigist. Siis ma saan rahulikult elada ja... No Pehk Moskvasse, aga see Vilgats võiks jääda sinna minu kööki. Küll me siis juba vaataks, mis või kuidas, eks ole, see elu edasi veerema hakkaks. Oi, ma loodan seda! Hääletage Pehki poolt, et ta... Ükskord siit riigist välja saadetakse.